Buen día, yo soy su amigo Jorge Pérez y estamos en Afinauto. En esta ocasión estamos viendo una falla de un Renault Clio 2005. Aparentemente se queja de falta de potencia y la lámpara de servicio de check engine está prendida. Vamos a observar el comportamiento del vehículo, las lámparas que se encienden, cuáles se apagan y cuáles quedan encendidas al prender el vehículo. Okay. Tenemos prendida la de funcionamiento de motor o mal funcionamiento de motor, revisar códigos de falla y ver comportamiento. Si se fijan, el vehículo vacila, la palanca de velocidad es un vehículo estándar y la misma falla provoca que el motor y la transmisión vacilen demasiado. Entonces vamos a checar qué código trae y la corrección que vamos a realizar en este vehículo. Puede ser una, dos bobinas, puede ser bujías, puede ser empaque de tapa de punterías, que a veces suele suceder que empiezan a tirar aceite o a drenar aceite hacia el interior de lo que es la parte donde va insertada la bobina. Se encharca y eso provoca que las bobinas fallen constantemente. Vamos a ver cuál es la corrección que se va a hacer en este vehículo. Bueno, continuando con el diagnóstico, lo que vamos a tratar de localizar, miren, aquí en el cenicero, hay que retirar la caja del cenicero para ver si se alcanza a ubicar. Ahí está el conector de diagnóstico. Vamos a poner el monitor para ver códigos de servicio. Está conectado. Vamos a abrir el switch y vamos a ver si se alcanza a ver los códigos de servicio que traen. Nos vamos a meter en OBD2 para que nos dé algo de información sobre eso, porque en algunos casos no entra como la marca. Este monitor es el de la batalla. Lo utilizamos para cosas así más rápidas, que no nos tardemos y no arriesgar un monitor de más costo por algunos vehículos que traen cortos o algo así. Vamos a ir a lectura de códigos para ver qué código nos presenta sobre la falla o misfire. Puede ser uno o varios cilindros los que estén provocando la falla. El vehículo de tomos viene a servicio. A fin de cuentas, de tomos hay que afinarlo y darle servicio y corregir a la par el código de servicio que traiga. Trae un código de servicio presente, que es el cilindro número 4, misfire detectada en el cilindro número 4. Entonces ahorita no lo vamos a borrar, lo vamos a borrar hasta que hagamos la corrección. Hay que afinarlo, revisar las condiciones de la bobina y revisar si no hay aceite ahí en lo que es la parte de donde se inserta la bobina, que no esté encharcado aceite en donde va la bujía. Ok, y conforme al proceso que vayamos a realizar, ya les pasaré el dato de qué es lo que vamos a corregir. Sacamos al monitor, ahorita no vamos a borrar el código para que se esté activo y ya cuando hagamos la corrección ya lo vamos a borrar. Encendemos el coche. Está la falla presente. En cuanto hagamos correcciones, la palanca ya no se debe mover y el foco de servicio ya debe estar apagado.